Kini cuba bayangkan inoe peue nyang ka teujadi di nanggroe Aceh seulama lheueh damé MoU. Na pernah ureuëng droeneuh merasakan keuseunangan di nanggroe Aceh? Tidak, sama sekali tidak. Music keeps me on and on. Nyang jinoe nyang pajoh bui inoe nanggroe Aceh hana payah jak lé u Medan. Nyang kai meukat bui nanggroe Aceh. Hah? Ma mandum troh nyang lôn peusampoe keu nyan. Nyang lôn lafazkan nibak video live lôn, ban bandum keunyataan jinoe keu nyan. Hah? Na pat bantah. Cuma nyang bantah para-para Islam munafék dan para-para sikaum musyrikin. Nyan keuh nyan nyang bantah nyang ka dipeujuang partai nyang ka dibila teungku dih dan gurée beuseureuta ulama, nyan keuh nyan nyang ka teungoh dipeujuangkan saat nyoe. Teurdiri PAS di nanggroe Aceh na kheueh untuk mengadu domba bangsa mulia bangsa Aceh dan untuk menjauhkan kemerdekaan dari penjajah Pancasila. Nyan neumat siulôn. Inoe rata-rata ka mandum ka lahé dan ka geupeunyata, malah ka geupeugadôh maruah, ka geupeurhot maruah dan martabat lé Allah Subhanahu wa Taala. Para alim-alim ulama nyang taanggab lé geutanyoe barokon, teunyata ureuëng nyan ka geupeurendahkan lé Allah. Na neuteupeue? Hah? Na neuteupeue? Neupiké peue na maruah lom Aceh? Aceh hana lé maruah. Aceh hana lé martabat. Karena maruah Aceh dan martabat Aceh jinoe ka saban-saban ka geupeugala. Inoe mamandum inoe caption bela agama, perjuangkan akidah, pertahankan akidah dan perbaiki politik. Nyan ucapan daripada teungku-teungku nyang ka geupeujuang partai seulama nyoe. Seusunggoh jih peujuangan Aceh nyoe gohlom kheueh beurakhir. Nyan gohlom beurakhir peujuangan Aceh nyoe. Bék ban ka geupiké lé teungku-teungku nyang ka geujak dirikan partai, hah, Aceh nyoe peue? Hana lé dituntut keumeurdekaan, hana lé dituntut al-haq, hak droe teupeue hana lé tatuntut, peu kheueh ka meumada deungon damé MoU? Bék. Hana, darah Aceh mantong ramé di nanggroe Aceh. Darah Aceh dan aneuëk-aneuëk syuhada mantong jai di nanggroe Aceh, beuna neuteupeue teungku. Hati-hati teungku. Nyan beugét-gét teungku. Nyang ka neupeujuang partai nyan beugét. Nyan beugét-gét. Bék neujak peubloe-peubloe agama deumi keu partai politik ureuëng droeneuh. Kamoe ka seb. Ka seb that kamoe teutipée, ka seb that kamoe teutindas buet ureuëng-ureuëng droeneuh. Seulama lheueh damé MoU, Aceh nyan leumpah brat hanco ka akidah keuislaman, leumpah brat rusak ka generasi-generasi nyang akan ukeue. Na neupiké lé ureuëng droe. Hah? Oka. Nyoe lôn harab na para-para mujahidin nyang peugah-peugah droe geuh mujahidin, hah, neunonton. Nyoe hana ka nonton lam pap ma kheueh ngon silop Jepang nyoe kuseupot. Bék ka peugah-peugah droe kheueh mujahidin. Nyang deuh nyata kheueh mujahidin kheueh banmandum di nanggroe Aceh nyan. Kajak meungaku droe kheueh mujahidin, kajak klaim droe kheueh sibagai peujuang teuntra Allah. Nauzubillahi min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Oka. Oka nyang peugah-peugah droe mujahidin. Kijak dia u Peunayong idih. Jak u Peunayong, hana meucéh i Peunayong nyan. Lôn rasa seuluruh Aceh. Lôn rasa seuluruh Aceh kon di Banda Aceh nyan mantong. Cuma hana deuh. Tersembunyi. Ka nyoe. Kini cuba bayangkan inoe peue nyang ka teujadi di nanggroe Aceh seulama lheueh damé MoU. Na pernah ureuëng droeneuh merasakan keuseunangan di nanggroe Aceh? Tidak, sama sekali tidak. Meunyoe ureuëng droeneuh keuneuk jak peujuang partai, beumakna ureuëng droeneuh hai syedara meutuwah, ka neujak undang bala di nanggroe Aceh. Nyan beuneupatéh haba lôn. Hana patéh. Neupreh bala, bala teuka ka na di nanggroe Aceh. Peue bala, nauzubillahi min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn, bék kheueh tateumé kalon bala nyan peue. Peue bala di nanggroe Aceh. Nyang ka teujadi jinoe nyang ka beutôi-beutôi akan geumeupaké sabe keudroe-droe jinoe bansa Aceh. Hana patéh neu jeuet. Jinoe mamandum teungku, inoe mamandum tokoh para ulama ka mendirikan partai, ka geujak ba iklan. Nyang iklan partai, seubahagian nyang barokon na teudong partai padum boh, cuma lhée boh, jinoe ka meutamah lom. Nyan ka meutamah lom padum lhée boh teuk. Ya, Partai PAS, PDA beserta partai gab that. Pat utak keuh ka pakék awak kah ka peujuang partai? Pat utak keuh ka pakék? Na utak keuh ka pakék? Kajak peurbaiki politik. Nyoe. Nyoe keuh nyoe hai ka deuh. Pang Tibang Aceh sekarang telah muncul dan telah memperjuangkan partai politik keu kanot bumai. Keuneuk peusapat péng bansa mulia, keuneuk keubah péng tujoh boh keuturonan lé peureuté beulaga-beulaga mi jakrong nyang pakék-pakék seureuban di nanggroe Aceh. Inoe na ulama inoe nyang peugah. Na ulama nyang peugah ulama na geumpolitik hai lén pap. Oh, lén pap, kacok seureuban-seureuban keuh ka sampôh ék keuh mantong hai leumo paléh keuh. Hai leumo-leumo tuha keuh dum. Hai binatang-binatang tuha nyang ka kapeujuang partai. Kacok ija-ija reudak keuh lam pap ma keuh ka sampôh ék. Na kadeungoe haba kèe? Hana kuanggab awak kah ulama hai binatang hai. Ka kapeujuang partai lé awak kah. Kajak ba politik lé awak kah. Kajak peutheun peunjajah lé awak kah. Kajak peusaban inoe politik ulama jameun deungon politik awak kah jinoe hai binatang. Politik ulama jameun untuk menegakkan syariat Islam nyang kafah dan untuk berpisah diri daripada penjajah. Tapi awak kah jinoe lam pap ma keuh ka meupolitik, ka keuneuk jak ba bansa Aceh, ka keuneuk ba Aceh nyoe dalam bingkai NKRI lom hai binatang paléh. Na kaboh yuem peujuangan Aceh, na kaboh yuem nyang bansa mulia, na kaboh yuem ulama-ulama Aceh nyang ka dibasmi. Binatang awak kah, Yahudi awak kah, kafé paléh. Neupiké peue lôn bangka kuseungab bak video live inoe bak Facebook lôn peue ka berdiam diri ataupun lôn ka maté nanggap peue? Hana, hana. Abusyik nyoe mantong seumangat that untuk geubila bansa. Tiep uroe lôn peugöt video live bak TikTok, iya hana muncul di sinoe bak Facebook. Tapi bak video live, insya Allah, karab tiep malam lôn peugöt video live dan karab tiep malam kuseurapa para-para baneng-baneng meuseureuban nyan. Peureuté Islam munafék jai that ka lahé nanggroe Aceh. Nyang ka dijak peugah, nyang ka dijak klaim droe sibagoe ulama, sibagoe kiai, sibagoe habaib, sibagoe pukoe ma ka jak klaim. Tapi hana jipeujuang agama Allah dan hana jitegakkan syariat Islam nyang kafah seulama nyoe di nanggroe Aceh. Neupatéh peue han lôn peugah nyoe. Hana meuleset peue nyang lôn peugah teujadi hal nyang lôn peugah nyoe di nanggroe Aceh. Hana meuleset suara lôn kon 100 persen beutôi, tapi kutamah lom keudroe keu 110 persen keunyataan nyang ka beulaku dan nyang lôn peugah nyoe hana fitnah. Kon hana lôn teupeue peue fitnah nyan. Neuseumiké, ilôn hapoh hapah kukeulawan peureuté Islam munafék dan si musyrikin dan para peunguasa-peunguasa beujat nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Apalagi jinoe ka meuseunoh-seunoh jabatan dum ureuëng Aceh. Nyang barokon geujak peugah droe geuh GAM, nyang barokon geujak peugah droe geuh pahlawan, nyang barokon geujak peugah droe geuh alim ulama, nyang namun jinoe saat nyoe detik nyoe takalon peue nyang teujadi di nanggroe Aceh. Nyang peurusak agama seusunggoh jih na kheueh ureuëng nyang teupeue agama. Nyang peurusak generasi Aceh na kheueh peumimpin-peumimpin nyang jahé. Kon buet ureuëng laén nyang peurusak agama, nyang peurusak akidah keislaman, kon buet ureuëng laén, na kheueh buet ureuëng-ureuëng nyang panyang iéleumé nyang ka geujak klaim droe geuh keu sibagoe ulama, umara, ustaz, kiai maupun teungku jak pap mai keudeh saboh kaka meusaboh hana pat tapeucaya binatang-binatang meuseureuban lawét nyoe. Hana kuanggab nyan ulama, hareuem tajak peugah nyan binatang-binatang peujuang partai nyan ulama. Peureuté pancuri tujoh dum disinan. Inoe na jak mita riza ateueh panggong peujuang partai jak meuseulaweuet keu Rasulullah. Jak peujuang partai jak takbir keunan peujuang partai. Hana sadar keuh hai leumo-leumo paléh. Na nyang boh kalimah Allah, kalimah tauhid untuk tapeujuang partai. Hana habéh-habéh pungo keuh lagu awak kah. Seumaken tuha rupa jih kon seumaken taat keupada Allah, tapi seumaken beujat awak kah hai binatang paléh keuh. Seumaken beujat awak kah. Barokon lôn golom peunah lôn kheun sikrék kata keu Abi Lam Pisang. Hah? Abi Lam Pisang. Abi Lam Pisang barokon sangat that teupeungaruh, sangat that meunentang deungon Pancasila. Tapi jinoe pakon ka gobnyan jinoe nyang ka geujak peujuang partai? Nyang ka geujak peujuang Pancasila lé gobnyan nyan. Hah? Nyang barokon Abi Lam Pisang peue geupeuhareuem nyoe, geupeuhareuem jih, hanjeuet tamong, hanjeuet pajoh péng bak peumeurintah, hanjeuet cok proposal péng bak peumeurintah, inilah itulah. Nyan nyang barokon anti deungon peumeurintah. Tapi jinoe takalon bukti, keunyataan, nauzubillahi min zalik, nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka jahé, nyang tajak anggab lé geutanyoe ureuëng malém, teunyata seubalek jih na kheueh ureuëng zalém dan lalém. Nam ho? Hantom peunah lôn kheun sikrék kata keu Abi Lam Pisang. Tapi seulama geujak peujuang partai, meubulée hai ku, kupeugah laju. Meunan cit partai PAS. Nyan partai PAS nyan cit ka jameun kon ka munafék nyang awak nyan, peureuté si munafék dum inan. Nyan peureuté ureuëng nyang dalam PAS nyan, nyan peureuté si munafék banmandum inan, di dalam nyan. Si munafék banmandum nyan, dak tapeugah taanggab teungku, pane péng ilée nyoe peujuang partai, ci cuba pike nyoe, pane péng. Hah? Pane péng? Nyang kemungkinan péng-péng ija kafan, péng-péng bak Baitul Mal ka habéh dicok ibungkôh, dijak peujuang partai lé awak nyan. Neupatéh paham kupeugah? Ci jak peuriksa inoe péng Baitul Mal, na mantong, ci jak peuriksa inoe péng ija kafan, na mantong. Hah? Melainkan meunyoe na ureuëng maté, hah? Meuija kafan, meuambulan han troh. Nyan ban meu-Yahudi buet di awak nyan, watée kolek péng, dijak kolek péng bak bansa mulia, tiep buleuen 20 ribée, 20 ribée, memang padum ploh ribée jiwa bansa Aceh setiap saboh-saboh kabupaten. Ho ka péng nyan? Nyoe keu péng nyan ka ijak peujuang pukoma, ka ijak tinteung ngon barokon pu. Jak haji, jak umrah ngon kapai pu dipeugah lé si Malik Mahmud, oleh si Muzakir Manaf. Ngon kapai pu Persia. Ha, inoe taék kapai Persia awak PAS. Ha, taék kapai Persia awak PAS. Pokok jih nyang tipée umat Islam tetap sabe-sabe menjalankan. Nyan peureuté baneng-baneng nyang dilindong watée masa konflik. Neupatéh kupeugah lom tuan. Peureuté baneng-baneng nyang dilindong watée masa konflik dum nyang ka dipeujuang partai nyan. Meusaboh kon awak bila agama, bah pih panyang agama, bah pih panyang iéleumé, bah pih treb di madrasah. Nyang namun meusaboh hana pat tapakék dan hana pat tangui. Dan meusidroe pih manusia nyang hana dipeujuang Al-Haq di nanggroe Aceh. Ikée bangsat jeuet keu anggab, tapi Al-Haq kubila lé kée. Awak kah hana kabila hai binatang hai nyang meuseureuban-seureuban keuh. Ok ma keudum. Peugah droe mujahidin, peugah droe alim ulama. Peugah dayah aju ngon péng hareuem beuraya-raya. Nyang ngon péng hareuem ka troh nyang lagée geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyang peureuté baneng-baneng nyang peusapat péng, nyang cok péng bak peumeurintah peugah dayah ubé-bé raya ka troh. Lahé geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe keuh nyoe peureuté baneng nyang ka dididik lé Jawa, nyang ka dipeulikot peujuangan Aceh, nyoe keuh peureuté baneng-baneng dum di nanggroe Aceh. Sagai hana jeuet lé tapakék, hana jeuet lé tangui. Seulama lheueh damé MoU maséng-maséng dipeulahé nyang maséng-maséng, awaknyan dipike keu pruet droe, keu pruet mai, keu pruet yah, keu pruet aneuk, keu pruet indatu, keu pruet nek keuh ka pike lam kubu, keu lam pap ma keuh ka gantoe ija-ija kafan keu kubu nek keuh. Nyang keu kubu ma keuh meunyoe na ka waba kireueh ka maté kubu yah keuh kubu nek keuh hai binatang peujuang partai ka cok ka gantoe ija kafan barô. Ha, ka gantoe ija kafan barô ka jak kueh keudeh lam pap ma keuh bék gadoh ka tipée umat Islam. Seolah-olah awak kah awak peujuang agama Allah, seolah-olah awak kah mantong nyang na iéleumé, gob hana iéleumé. Ha, ureuëng Aceh nyoe hana buta huruf dan hana buta warna. Sipaléh-paléh ureuëng Aceh mantong na geuteupeue huköm. Bék neujak pap ma neuh lé ureuëng droeneuh, ulama jameun hana lagoe-lagoe peukateun-peukateun lagée nyoe. Nyoe keuh nyoe fatwa dari kafé Syiah nyang ka iteurimong inoe dipeuhaleue, dipeuhareuem tadarus, dipeuhareuem azan, anti penghafal Al-Quran. Nah, jai that ka lahé inoe fatwa-fatwa kafé Syiah ka ipeutamong. Dajeue ka lahé nanggroe Aceh. Na neuteupeue? Ha? Dajeue ka lahé nanggroe Aceh. Dajeue 12 mata sigohlom geupeulahé lé Allah, dajeue 11 mata. Dajeue 12 mata nyang pakek-pakek seureuban di nanggroe Aceh nyang keuh nyan dajeue dum. Peungikut dajeue nyang awaknyan, nyang peureuté peujuang partai man nam boh partai nyang ka teudong di nanggroe Aceh nyan dajeue banmandum. Awak peulikot. Awak peulikot peujuangan indatu, awak reuloh agama, awak peuhanco akidah keislaman, awak peurusak generasi di nanggroe Aceh nyan. Nyan dajeue ka lahé nanggroe Aceh. Na neusadar? Na neusadar peue hana? Hana lôn seubut nan nyoe bak video nyoe, hana lôn seubut nan. Nyan, tapi neuteupeue keudroe, hana meucéh lôn seubut nan. Cit neuturi keudroe nyang toh dajeue. Ha? Nyang toh peureuté si munafék, nyang toh nyang ka sah ka jeuet keu si musyrikin di nanggroe Aceh. Ha? Na nyang peuwajéb bila Prabowo, na nyang peuwajéb bila Jokowi. Ho meuneumat. Inoe ho an inoe geujak ajak, geujak bimbing bansa mulia, seudangkan droe keudroe geuh ulama hana saboh até. Kiban cara geujak peulahé inoe? Kiban cara inoe geujak peulahé, geujak bimbing umat Islam bansa Aceh di nanggroe Aceh? Dum samé keudroe-droe geuh inoe nyan nam boh partai meutulak-tulak crôn, meutulak-tulak tarek, meuseunoh-seunoh kuasa. Kiban cara inoe geujak bimbing umat Islam bansa Aceh nyang seukian juta jiwa? Ci neucuba pike. Nyoe keuh nyoe hai Teungku meutuah, rangkaian peunjajah Jawa dikeuneuk jak adu domba umat Islam di nanggroe Aceh, maka diyue peudong partai beujai-jai nanggroe Aceh. Nyoe payah tapeugöt partai saboh teuk na neuteupeue partai peucina buta nyan partai kée meunyoe ureuëng droeneuh neucre neutaleuek inong neuh. Ha? Neucre taleuek lhée jeuet kée peucina buta. Kiban? Ha? Nyan partai peucina buta payah kupeudong lé kée nyoe saboh lam pap ma keuh. Partai nyoe partai jih agama hana kabimbing, akidah hanco laju. Ha, generasi Aceh bebas ideh. Ha, hana soe cegah kemungkaran dan kezaliman di nanggroe Aceh. Peugah droe umat Islam, peugah droe syariat Islam di nanggroe Aceh. Toh syariat Islam nyang ka berlaku di nanggroe Aceh, aci tulông peuleumah siat bak lôn. Syariat Islam nyang ka berlaku di nanggroe Aceh na kheueh poligami, laén hana. Hana guna na WH, hana guna na Satpol PP, awaknyan penjajah banmandum awak boh, awak peuhabéh péng bansa Aceh. Hana guna awaknyan peureté pajoh gaji buta. Nyang seubeutôi jih keupeue tajak dirikan WH nyan, keupeue tajak dirikan Satpol PP nyan, nyang barokon hana jinoe ka tajak peuduek binatang-binatang nyan dum. Keupeue? Peue na faedah, peue na manfaat keu bansa Aceh? Hah? Na manfaat? Paih brat ka hanco. Memang lheueh damé MoU, lheueh damé MoU status Aceh leumpah parah. Leumpah parah memang status Aceh. Nyoe keunyoe pihak-pihak nyang hana meutanggong jaweueb nyang mat nanggroe, nyang kuasa nanggroe. Pihak-pihak nyang hana meutanggong jaweueb di nanggroe Aceh. Hanco that ka syedara meutuwah. Bék neupiké lôn ka kuseungab bak Facebook, ho ka Abusyik, ho ka Abusyik, peue ka isogok Abusyik. Hah? Peue ka sajan awak partai Abusyik hantom leumah, hantom leumah lé bak Facebook. Ka nyoe, nyan peurkiraan ureuëng droeneuh. Tapi Abusyik nyoe kon peungecut, kon ureuëng jak peujuang partai, dan kon ureuëng jak bila saboh-saboh pihak Abusyik nyoe. Hana peureulée. Ka lheueh lôn peugah lagoe, hareuem tuboh lôn jika lôn kujak bila para partai nyan. Meunan cit ureuëng droeneuh, hareuem meunyoe neujak coblos. Nyoe kupeugah, hareuem that-that ureuëng droeneuh meunyoe neujak coblos. Hana peue neucoblos nyan. Hai neupeutanggong dosa singoh nibak Allah dan hai neupeutanggong dosa singoh nibak masyarakat Aceh nyang seukian droe. Nyan meunan patéh. Lhée peukara ureuëng nyang coblos dosa. Ureuëng nyang coblos, nyang peujuang-peujuang partai meunyoe ureuëng droeneuh neujak coblos, neujak cét jaroe, neujak piléh si A, si B, si D ataupun beurangkasoe, ingat, lhée peukara. Dosa ureuëng droeneuh. Hareuem ureuëng droeneuh, hareuem that-that meunyoe ureuëng droeneuh, meunyoe neujak bi suara keu para peujuang-peujuang haram jadah nyan banmandum. Lhée boh dosa. Nyang peurtama, dosa droeneuh. Hana adé, watée neupiléh cuntoh, hana adé. Nam boh partai meunyoe neupiléh salah saboh, berarti hana adé, limong boh teuk baki tinggai, nyan ka saboh dosa. Nyang keudua, dosa nibak Allah nyan memang ka geupeuhareuem. Ka geupeuhareuem memang. Nyang pilkada, pilpres nyan ka geupeuhareuem memang dalam Al-Quran kon kana ka geupeuhareuem. Nyang keulhée dosa ureuëng droeneuh. Jika ureuëng droeneuh neupiléh sidroe-droe peunguasa, jika ditipée umat Islam bék neutanggong jaweueb lé ureuëng droeneuh nyang coblos. Kamoe na geupeurunoe lé Teungku. Ho, oh, halo, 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 halo. Peue na geupeurunoe lé Teungku? Hana kan? Hana geupeurunoe, geupeurunoe lé Abusyik. Lhée peukara dosa. Dosa ureuëng nyang coblos-coblos nyan lhée peukara. Wajéb lé ureuëng droeneuh neubaikot. Neubaikot bék neubi suara supaya geutanyoe jeuet tapuka suara laén, jeuet tapeukeumbangkan deungon cara nyang laén. Apabila geutanyoe tabi suara keu binatang-binatang nyan, maka Aceh jauh daripada merdeka, bék hana kupeugah. Meunyoe ureuëng droeneuh neubaikot banmandum, insya Allah deh doh peunjajah Jawa nyan. Kamoe, peue na carông hana? Bék sikula mantong neujak sikula S.H., S2 sampoe S teler na neugapai. Tapi na keureuja nyang ka neugapai sertifikat. Nyang ka na ijazah-ijazah ureuëng droeneuh neujak sikula cukôp tinggi-tinggi, habéh péng-péng ureuëng syik, na jeuet keu buet. Hah? Na keureuja. Nyan keuh nyan geutanyoe ureuëng Aceh dipeurbodohkan dari awai sehingga saat nyoe thon 2023. Tapi hana sadar ureuëng droeneuh. Hireuen keu ikée ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh leumpah bangai. Leumpah bangai ka. Hana lé geuteumiké nyang akan ukeue, peue nyang akan ukeue teujadi. Hah? Peue kheueh akan membangkit lom peujuangan Aceh nyoe? Hah? Na neumiké? Bék neupiké peujuangan Aceh nyoe ka reda. Hana mantong, insya Allah. Alhamdulillah mantong ramé peujuangan Aceh. Nyang mantong ateueh geunaréh indatu mantong jai that di nanggroe Aceh nyan. Dan para alim-alim ulama nyang taat keupada Allah mantong jai that di nanggroe Aceh. Bék neupiké ban ka geuajak lé para tokoh-tokoh peujuang haram jadah nyan dum ka geujak peugah 99% ulama Aceh geupeujuang partai. Nyan kon banmandum. Nyan munafék nyang peugah haba, si murtadin nyang peugah haba. Hana. Hana ulama Aceh 99% nyang ka geujak peujuang partai, hana. Nyan mandum keudustaan nyang dilakukan oleh peujuang-peujuang partai haram jadah nyan. Nyan beuneupatéh haba lôn. Jai that mantong ulama Aceh yang tidak menyetujui adanya partai dan tidak menyetujui perdamaian Aceh dengan penjajah Jawa nyan. Na muphom? Halo? Halo? Na muphom? Ha, meunyoe muphom, beucarông bacut. Karena ilôn hana kubangai bansa ku. Ilôn demi keu bansa ku, demi keu agama Allah, demi harta Aceh bék direubot lé gob. Beutarasa dan beutanikmati keudroe teuh. Na muphom? Ha, meunyoe hana muphom, laén uroe kusambong lom. Bah, ha, ka jeuet meunan syedara meutuwah, teurimong geunaséh bri that, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.